Oke, di depan itu Maplas Masohi ya. Itu Maplasnya, jalan protokol. Ini rumahnya Ibu Haji Eka ya. Ade Erin pung bos. Kaka, sana tuh. Dapurnya. Jadi tadi malam Papa tidur di sini. Ini rumahnya. Ayo. Halo, guys. Ibu Haji. Iya, Ibu Haji, beta permisi. Siap. Terima kasih banyak lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kunci pintu, eh. Beta ada vlog, beta ada vlog-vlog sadiki. Maju kamu ke sana, jualan banyak. Siap. Assalamualaikum, Ibu Haji. Kasih. Nih, printer, semua laptop. Jual juga di sini buat teman-teman ya. Sofa, tempat tidur, semuanya tidur sini. Dijual ya di sini. Untuk lantai duanya, teman-teman bisa lihat. Oke, lantai satunya untuk bahan bangunan. Is a car. Jadi ini toko apa, Ian? Ian, ini toko apa akang nama? Cahaya Baru. Hah? Cahaya Baru. Cahaya Baru, Ian. Oke. Abang telepon apa ini?